Sari kaham ani channel naitoknai lamsogo. Ang tei tini nokno awang siri phunukgano naitoknani vlog se se iko. Ang chini rok najak hi, ang rok twi rok najak hinkhe ani vlog no se sak naitokdi hinkhe ang nokno awang sirma rok phunukgano. Ani vlog se sak naitokdi. Saipigwi bai khe saipigwi bai jana iko tabuk saipigwi tongo. Tabuk tak sanju sanai hinkhe sanju samai yagulo hinkhe awang sernai. Hinkhe naitokdi norok. Naitokdi ani channel no chaya sak. Na tamo total. Naitokdi ani channel no chaya sak nokno tini awang sirma rok sai rok phunukgano tara thoka thoki nokno sai phunukgano naitokdi. Rok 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 bai khe kari kuri box bai khe complain wngkha ko awang no gom khlai bai khe ko kari box saka thok thok ri kha tabuk ang sernai naitokdi. Bairo sang, bairo sang songsi sernai siko no bisingo hinkhe kisa hada nugrang hwnwi hinkhe nahari sini phone chaita bamani mangnwi hinkhe dudai pusika tei mangnwi khe buma dud bai hinkhe mo morok hinkhe thapa gana gana je o jaga hor muchungo kajak ani phaio. Mar khe jala khaio buno hinkhe tasi kisa khe dud bo sano thaichung twsa tini dud masa ko hinkhe bo tini dog dud sak. Dud masa sak tai bergela kotao kha nang choni kha naitokma di nang choni. Kati sukari. Kati mai o. Kati sukari mai. Ya bela kata. Sino lagi. Ang je sermani nokno phunukgano. Iko ang je sermani hinkhe se serkha. Hinkhe tabuk temputi bai kapsi tino dud charnani. Bo dud makhano sanai tongkha hinkhe ang abagwi ang serbaliya. Ang je sermani aswk serkha khe nokno aswk phunukha. Hinkhe ang tabuk bono dud charnai, bono dud charmani nokno phunukha. Dud char tongo. Swkang kapsi tin charnai, kapsi tin charna pore hinkhe kapsi tin dud char tongo. Kapsi tin cherbai khe tempuni charnai. Mang mangnwi bwla hinkhe dud mankhe san seklaio. Mang mangnwi dak twinai masa sal tei masa. Nini moram tong. Himon char di hinkhe. Markhe kosto wngkha puno charmani 2 mas kana kha tabuk borok o February ni 20 tarikh khe 2 mas kasinai. Jadi. Markhe dud seklaio borok mang mangnwi dak twinai. Nakhino hor wngkha hinkhe bo dud hujak se. Nako bottle kaisa hinkhe ba masa sabo se masa sanani hinkhe ba. Nugwi bahai wngjak bai khe comment khai sabai di. Wngkha hinkhe je ani video no naijaknai rok je subscribe khai rok subscribe kisa khai rwbai di. Hinkhe tini ni ani video tini aswk wng sinai. Tei hor bo wngkha hinkhe ang waisano horogo video rok khaijakya hinkhe tini first time khaimani. Hinkhe ani video tini aswk paikha hor kaham jotono no hinkhe bye.